süda peksab jälle, mis minuga toimub, appi, mis minuga toimub, jälle hakkab peale ja siis võitled selle olukorraga ja surud selle alla. Ja sa jõuad jälle nagu sellisesse nagu nullpunkti. Või vähemalt siis sellisesse situatsiooni, kus sa oled nagu selle suurema hirmu, suurema ärevuse, suurema paanikahoo justkui enda jaoks nagu kas siis alla surunud või seljatanud. Aga seljatanud tegelikult ei ole. Sest et see juhtub jälle kuni järgmise korrani. Tervist! Paljud on küsinud mu käest, et miks see ärevus pihta hakkab ja et kuidas siis sellest surnud ringist või sellest kastist välja saab. Ja siis mõtlesin, ma nagu lihtsalt joonistan siia peegli peale kujutuslikult, mis asi see on, milles me oleme, kui meil on see ärevushäire, ärevushoog või selline nagu ülemõtlemine või paanikahood, paanikahäire. Nii et me oleme siis tavaliselt oleme siis tegelikult nagu siin selles kastis ja sina, mina, kes iganes oled see täpike siin sees. Ja see on nagu siis see igapäevane elu, milles me elame ja eksisteerime. Ja kui on näiteks mingisugune stressiperiood või pinge või mure ja üldsegi siis raske aeg, ehk siis maadlemine ärevusega, paanikahoogudega, siis mis siis toimub? On see, et näiteks lähen õhtul magama, enne magamaminekut tunnen ennast nagu suhteliselt normaalselt, aga hakkan magama minema ja siis hakkab see ärevus nagu kasvama. Et hakkab jälle peale, siis tuleb juba nii suur see paanika eelne seisund, aga ma ei taha seda paanikat kogeda, ma võitan ja surun selle alla ja siis ma jõuan nagu sellisesse alla surutud seisundisse, kus ma justkui olen nagu selle paanika või ärevuse tugevama hoo enda jaoks seljatanud. Ja siis mingil hetkel öösel juba tunnen, et hakkab jälle pihta, jälle hakkab peale, jälle süda peksab, jälle mis minuga toimub, appi, mis minuga toimub, jälle hakkab peale ja siis võitled selle olukorraga ja surud selle alla. Ja sa jõuad jälle nagu sellisesse nagu nullpunkti. Või vähemalt siis sellisesse situatsiooni, kus sa oled nagu selle suurema hirmu, suurema ärevuse, suurema paanikahoo justkui enda jaoks nagu kas siis alla surunud või seljatanud. Aga seljatanud tegelikult ei ole. Sest et see juhtub jälle kuni järgmise korrani. Ja jälle tuleb peale see hoog, mis mul jälle viga on, miks mul süda peksab, miks mul pea käib ringi, appi ma minestan ja siis sa nagu jälle võitled selle olukorraga ja surud selle alla. Ja niimoodi oled sa selle, et jälle hakkab peale, ma olen seda varem kogenud, appi kui õudne see on ja nüüd ma võitlen selle olukorraga, et ma seda ei kogeks. Nii, ja siis, kui sa ühel hetkel näiteks oled kasutanud antidepressante või oled käinud natukene isegi teraapias või tegelenud spordiga, aga sa ei ole nagu seda enda jaoks ära lahendanud. Ei ole käinud nõustaja juures, ei ole nagu selle probleemi tuumani jõudnud, mis seda tegelikult seda nagu kõike tekitab. Ja siis mingil hetkel nagu sa jõuad nagu sellisesse, et mul on päris hea. Et mul ei ole enam olnud seda. Et mul ei ole nagu olnud, et kunagi ammu oli või aastaid tagasi oli või puhkusereisil käisin siis esimest korda tekkis, nüüd pole paar aastat olnud. Või siis, et mul oli see mõni aasta tagasi ja nüüd äkki lõi uuesti välja. See tähendab seda, et seni kaua, kuni sa ei ole leidnud teed siit välja sellest kogemuste, sellisest nagu surnud kastist, surnud ringist, ei ole leidnud teed välja. Sa ei ole seda enda jaoks seljatanud, ehk siis seda suuremat ärevushoogu, suuremat paanikahoogu, sa ei ole enda jaoks seljatanud just seda perioodi. Siis see tähendab seda, et sul ikka lahendamata ja see tuleb tagasi. Ja see tuleb tagasi näiteks aasta pärast, 2 aasta pärast, 3 aasta pärast, võib-olla isegi 5 aasta pärast, täiesti juhuslikult, suvaliselt pärast mingisugust pikka ületöötamise perioodi, lahkuminekut, mingit suurt konflikti, loodusõnnetust, mingit ehmatust, hirmutamist, ma ei tea, töötuks jäämist, mis iganes võib sinu elus aset leida ja sa oled plaks täpselt selles samas olukorras tagasi ja kõik see hakkab otsast peale.
appi, mis minuga toimub, mis mul viga on, jälle hakkab peale, issand jumal, et jälle mul kõik seinad vetruvad, miks see minuga niimoodi on, kas ma suren, appi, ma suren. Ja see kordub ja kordub ja kordub ja mõnel inimesel võib see korduda tegelikult näiteks 20 aasta jooksul nagu niimoodi, nagu lained. Ja siis öeldaksegi, et elu on justkui nagu see laine, eks ole, kogu maailm võngub, igal ühel on mingi oma laine pikkus, oma laine sagedus. Ja mõtled, et siit enam sügavamaks minna ei saa. Et enam hullemaks minna ei saa. Sest ma olen selles juba korra ära käinud, ma olen selles ära käinud, ma jäin selles ellu, eks ole. Ja nüüd ta tuleb tagasi, hullemaks enam minna ei saa. Saab küll, järgmine kord need sümptomid lähevad hullemaks. Sellepärast, et kui sul oli esimene kord näiteks lihtsalt tekkis paanikahoog ja esimest korda sa kogesid lihtsalt näiteks mingit väga suurt ärevushoogu või tõesti paanikahoogu, siis hiljem hakkad sa tegema kõike selleks, et mitte seda esimest korda kogetud paanikahoogu enam iialgi mitte kogeda. Ja sa hakkad võitlema sellega, alla suruma seda esimest reaalset kogemust, mis sul juhtus. Et mul kunagi juhtus see, et ma kogesin nii suurt ärevust, ma kogesin nii suurt ebareaalsustunnet, ma kogesin nii suurt paanikahoogu, et nüüd ma enam seda kogeda ei taha. Ja siis ülejäänud aastad hakkad sa tegema kõik selleks, et mitte seda esimest kogemust, kui sa siia kasti kukkusid, et mitte kunagi seda kogemust enam uuesti kogeda. Ja see tähendabki seda, et senikaua, kuni sa sellega võitled, sa siit sellest välja ei saa. Siit on võimalus välja tulla. Mina olen elav näide. Ma seljatasin selle 2,5 kuuga, võideldes, maadeldes, möllates selles kastis 2,5 kuud. Ja ma tulin sellest vupsti välja ja selle 6 aasta jooksul ei ole ma kogenud ei ärevust, ärevushäiret, ärevushoogu ega paanikahoogu. Täielik vaikus ja rahu. Täielikult seljatasin selle enda jaoks. Ehk siis see võimalus on olemas. Ma panen siia alla lingi dialoogiks, kuidas sa saad lahendada ära endas need asjad, mis sul üleüldiselt seda ärevust ja stressi tekitavad. Ja kui sa vajad rohkem abi, et sellest väljuda, siis teine link, broneeri aeg ja vestleme. Nii et siit on väljapääs. Tuleb ainult anda endale võimalus.